بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم وبعد kuyamikidwa konse ndiko Allah subhanahu wa ta'ala madalitso ndi mtendere zipite kwa mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akubanja kwake masahaba ake komanso wina aliyense amene akutsatira chiphunzitso cha Chisilamu mpaka na tsiku la chiweruzo. Lelo tili mu juzu number 5 ndipo mu juzu number 5 makamaka tikhala tikuyang'ana makamaka maaya amene akupezeka mu Suratun Nisa. Chifukwa chonena kuti juzu number 5 imeneyi yayambira mu Suratun Nisa, suranso imene ili yayikulu masura a mu Qur'an, imodzi mwa masura atali pambuyo pa Suratul Baqara komanso Ali Imran. Ndipo imeneyi ndi sura number 4 ya mu Qur'an, Suratun Nisa kapena kuti Azmai. Ndipo mu juzu imeneyi, juzu number 5 Suratun Nisa, tikufuna tiyang'ane makamaka kuti kodi swala munthu angaisiye kapena kodi kupemphera swala. Tonse tikudziwa kuti timapemphera kasanu pa tsiku. Kodi kupemphera kumene timapempherako ndikofunikira motani pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala, kapena kuti kodi munthu angathe kuisiya swala basi kungofuna, kapena atakhala kuti ali busy kwambiri angaisiye swala? Ndiye tikufuna tiyang'ane nkhani ngati imeneyo, makamakaso mu nthawi ino imene anthu nkhani ya swala ikumakhala yovuta kwambiri, ena akumangokhala ndithu osapemphera palibenso chifukwa china chilichonse, basi kungosankha kuti ine sindikufuna kupemphera. Choncho mosataya nthawi tiyambe ndi tarjuma, kumasulira aya imeneyi yonse, kenako ndiye tiyambe kuona maphindu komanso kuti chinachitika ndi chani kuti swala imeneyi itsike. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kunena kuti wa idha kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak. Kunena kuti ndipo ngati uli pamodzi ndi asilamu pa nkhondo, kusonyeza kuti apapa akumuyankhula mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuti ndipo ngati uli pamodzi ndi asilamu pa nkhondo ndipo ukuwatsogolera swala, akuti faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka waliyakhudhu aslihatahum. Akutinena choncho kunena kuti ndiye kuti gulu limodzi la iwo liyimilire pamodzi ndi iwe ndi kupemphera uku atagwirizira zida zawo. Fa idha sajadu faliyakunu min waraikum walta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusalli ma'ak. Allahu akbar. Ndiye akunena kuti ndipo akamaliza kupemphera kwawo gulu loyamba lija apite kumbuyo kwanu kuti akulondereni, ndipo lidze gulu lina lomwe silidapemphere lipemphere nawe pamodzi. Waliyakhudhu hidhrahum wa aslihatahum. Ndipo nawonso akuyenera kuti achenjere ndi kugwirizira zida zawo uku nkumapemphera. wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaykum mailatan wahida. Aya ikupitilira ndi aya yaitali ndithu, aya ikupitilira kunena kuti chifukwa chakuti makufaru omwe sadakhulupirire akufuna kuti mutanyalanyaza zida zanu ndi katundu wanu angokuukirani nthawi imodzi. Kunena kuti makufaru amene mukumana nawo pa nkhondowo akhonzeka kunena kuti mukangokhala busy pa swala ndiye kuti osangokupangani ataki nthawi imodzi. Ndiye akunena kuti wala junaha alaikum in kana bikum adhan min matarin aw kuntum marda an tad'u aslihatakum wa khudhu hidhrakum inna Allaha a'adda lil kafirina 'adhaban muhina. Ndiye akunena kuti komano palibe vuto kwa inu ngati mutayika pansi zida zanu chifukwa mwina chakuti mvula yabwera kapena mukudwala, ndipo nthawi imeneyi mukufunika kusamala kwambiri makamaka kwa adani anu makufaru amenewa, ndithudi Mulungu wawakonzera chilango choyalutsa anthu osakhulupirira.
ndi aya yotsatira ya 103 akunena kuti fa idha qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idha tuma'anantum fa aqimus salah inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kunena kuti mukamaliza swala pitilizani kumkumbukira Mulungu muli chiyimire chikhalire kapena mutagona chambali. Ngati mutapeza chitetezo chifukwa chakuti nkhondo yatha, nkhondo palibe, pempherani swala zanu mwachilamulo. Ndithudi swala ndi lamulo lokhala ndi nthawi kwa Asilamu. Uthenga wathu ndi umenewo umene tabweresa lero kuchokera mu juzu number 5, juzu imene iyi imene ikupezeka mu Suratun Nisa. Mwachidule nkhani imene ikukambidwa apa ndi swala imene imatchulidwa kuti swalatul khushu' makamaka ku mabuku a fiqh. Swala ena amana kuti swalatul khawf kapena kuti swala imene munthu amayipemphera mu nthawi yomwe ali ndi mantha makamaka ku nkhondo. Uthenga woyambilira umene tikufuna tikambe pamenipa ndiona kuti Asilamu taonani anthu apita ku nkhondo ku jihadi munjira ya Allah subhanahu wa ta'ala, koma Allah sakulola kuti munthu asiye swala chifukwa chona kuti ali biza ndi ibada ina imene ili jihadi. Akumulolabe kutani, akumulolabe kupemphera swala ngakhale nthawi imene ali pa nkhondo. Kumene kuti ndiye kufunikira kwenikweni kuonena kuti munthu asayisiye swala olopata vuta chotani. Ndiyeno mwachidule swala ya imene timati swalatul khawf kapena swala imene munthu amayipemphera nthawi imene ali ndi mantha kapena pa nkhondo ndi swala yonena kuti ili ndikachitidwe kosiyana-siyana, ili ndikachitidwe kosiyana-siyana chifukwa chonena kuti ndizotheka ndithu nthawi ina kupemphera swala imeneyi mutayang'ana ku qibla, nthawi ina ndizothekanso kupemphera swala imene direction ina iliyonse zimene zizi malingananso ndi mabuku ena achani a fiqh. Ndipo zimakambidwanso kunena kuti swalatul khawf kapena kuti swala imene munthu amayipemphera nthawi imene ali ndi mantha ngati pa nkhondo imeneyi, nthawi ina imatha kupempheredwa maraka 4, nthawi ina maraka atatu makamaka swala ya maghrib, komanso nthawi ina maraka awiri kapena raka imodzi kumene makamaka swala za fajiri. Ndipo swala imene iyi nthawi ina imatha kupempheredwa pa jamaa kapena nthawi ina wina aliyense akhoza kupemphera payekha ngati zitapezeka kuti nkhondoyo yavuta kwambiri, ndizosatheka kupemphera pa jamaa, akuti ndizololedwanso kupemphera aliyense payekha. Ndipo akuti nthawi ina swala imene iyi ukamapemphera munthu pawekhapo ku nkhondoko ukhoza kuyang'ana ku qibla kapena apo iyayi kwina kulikonse chifukwa choti nkhondo yavuta kwambiri, ukhoza kuyipemphera ukuyenda pa chinyama, ukuyendesa chinyama chako. Nthawi ya mtumiki ndiyotama kwera chinyama, pakali pano mwina tinganene kuti akuyendesa magalimoto awo kanda asilikali aja, komanso mwina mukuyenda uku wapansi ndiye kuti mukhozanso kumayipemphera uku mukuyenda. Allahu akbar. Kufunikira kwa swala imene lero anthu makamaka achinyamata tikumayinyalanyaza. Nkhani ya swala kungomva nkhani ya swala basi munthu mtima kumagunda, kumaganiza zina zake, kumalusa kumene achimwene tenti kaswali apa ndilibe twahara, apa ndilibe udhu. Allah subhanahu wa ta'ala pamene papa akuyankhula kunena kuti ndithu swala imene iyi ikuyenera kuti munthu ayitani ayipemphere ngakhale nthawi imene ali ndi ndani, ngakhale nthawi imene munthuyo ali ndi mantha, ngatinso pa ibada ngati imene yofunikira kwambiri, koma munthu akumuuzabe kuti atani apemphere swala imeneyi, swala ya swalatul khawf kapena kuti swala imene munthu amayipemphera pa nthawi imene ali ndi mantha kwambiri. Chabwino, ndeno tione kuti kodi aya imene iyi inatsika chifukwa chani. Malingana ndi chitabu cha Imamu Ahmad rahimahullahu, menemu adalemba hadithi imene ikuchokera kwa Ayyash az-Zuraqi amene adayankhula kunena kuti kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama
fi wadi al-usfan, kunena kuti ndithu ife tidali limodzi ndi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama muchigwa kapena kuti mudera lotchedwa al-Usfan. Dera limene lili ndi lodziwika kwambiri limene likupezeka ku Makka. Dera limene lili layandikana ndithu ndi mzinda wa Makka, ndipo akuti ali kumene kuku ndi pamalo pamene mamushirikina makufaru ochokera ku Makka anakumana ndi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndipo gulu la makafirili ankazogolera ndi Khalid bin al-Walid. Ndipo akuti chimene chinachitika nchonena kuti makufaru amene wawa anawadzera asilamuwa kapena kuti mtumiki ndi masahaba anawadzera mbali imene kunali direction yachani ya qibla. Ndiye mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama ngakhale zinachitika choncho makufaru awayima asilamu aja mbali ya direction ya qibla, mtumiki chimene anachita ndichonena kuti anawapempheresa asilamu aja, anawapempheresa masahaba ake salatu dhuhuri. Ndipo zitachitika zimene zizi makufaru Quraish kapena kuti makafiri amenewa adayankhula kunena kuti ndithu awa asilamu awa anali bize ndi zina zake zimene zatipangisa ife kuti tipeze chance choti tiwakung'uthe bwinobwino kapena kuti tiwapange ataki bwinobwino. Fachonena kuti iwo anali bize kuti ndi swala ya dhuhuri ndiye ife tatani tawamenya zenezene. Ndiye anapitirira kuyankhula makufaru kunena kuti ndipo pakadali pano muziwe kunena kuti iwowa posachedwa pompa akhalanso akupemphera swala ya asiri, wa ba'dahu ya'ti salatu al-asri, posachedwa kukubwera salatu al-asri imene ahabba ilaihim, auti imene yoyo ndiyo kondedwa kwambiri kwa iwowa, min abnaihim wa anfusihim, kuposa anawo komanso ndani iwowo mitima yawo. Kusonyeza kuti auti choti mudziwe seapata amenya pa dhuhuri kukubwera swala ya asiri imene iwo amaitenga akuti ndiyofunikira kwambiri kuposa anawo komanso matupi yawo, ndiye tithana nawo so pachani pa asiri, pa swala imeneyo ya asiri. Zimene zito amayankhulana makufaru pambuyo pona kuti mtumiki anawapempheresa asilamu salatu dhuhuri, ndipo chifukwa choti asilamu aja anali bize ndi swala ija iwo anapanga ataki, ndipo atapanga ataki anazayankhulanso makufaru kunena kuti tikumana nawonso pa asiri chifukwa chokuti iwo auti asiri ndiyofunikira kwambiri kuposa chuma chawo, anawo komanso iwo yeni. Choncho sangayisiye imeneyo ngakhale kuti tawamenya ndi anena kuti abasi swala iti isiye tisapemphere, choncho ife tiwapanganso chani ataki. Atayankhula zimene zizi ndi pamene Jibrilu alaihi salam anabwera kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndi aya imene tayiwerenga yonena kuti wa idha kunta fihim fa aqamta lahumus salat faltakum ta'ifatun minhum ma'ak walyakhudhu aslihatahum fa idha sajadu falyakunu min waraikum, paka na kumapeto mmeta yankulira aya ija kunena kuti ukayima ndiwo pa swala ndiye kuti mugawe magulu awiri, gulu lina likhala ndiwe kumapempera ndiye gulu lina likhala kumbuyo kwawo kumawalondera. Iwo akamaliza swala zawo ndiye kuti gulu limenelo libwerere mbuyo linyamule zida, ndiye kuti aja amene amalondera ndi zida aja apite kutsogolo, iwenso wapempheresenso anthu amenewo. Ndiyeno Jibril atafotokoza choncho kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama inazakwana nthawi ya asiri. Ndiye mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawauza asilamu kuti aliyense atenge weapon yake kapena kuti chida chake, lupanga lake limene amagwisa ntchito pa nkhondo, ndipo anauza kuti aime malaini awiri. Laini ina inanyamula zida ndi kumalondera anthu aja, pomwe mtumiki amapempheresa laini imene inali kutsogolo kwake. Ndiapo manena kuti falamma raka'na, kunena kuti nthawi falamma raka'a ar-rasul raka'na, nthawi imene mtumiki anapanga ruko ifeso tinapanga ruko. Falamma i'tadala, chimozimozi nthawi imene anapanga al-i'tidal na fenso tinapanga so i'tidal. Nthawi imene anapita pa sajida na fenso tinapanga pa sajida, ukwena akutani akutilondera mbuyo.
ndeno akuti pamene mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamaliza sajida ndiye kuti gulu limene linali kumbuyo lija tsopano linazapita kutsogolo, ndiye aja amene anakhala kuti amaliza aja anazapita kumbuyo kuwima ndi kuyamba kutani ndi kuyamba kuwalondera, ndipo pamapeto osanapanga sajida ndikupezeka kuti swala yawo yatani yathera pompo. Mwachidule swalatul khawf ndi swala imene imafunika kufotokoza kwake mwa practically, chifukwa chakuti mwina kufotokoza ndi audio anthu sangamvese, komanu anyamata makamaka achinyamata amene amatha kuonera ma YouTube akhoza kupanga pamene popo ndi kulemba kaifiyati swalatul khawf kapena kuti steps of the fear prayer, Muslim fear prayer, ama fotokoza bwinobwino mukapempheredwe kake muzithunzi ndipo ingakhale yomveka bwinobwino. Komano mwachidule ndizona kuti swala imene yoyo ena amakhala kuti akupemphera, ena atayima kumbuyo ndi zida kuwalondera, pomwe akamaliza ena aja amapitanso, ena amene aswale aja ndikubwera mbuyo ndikuyambanso kutani ndikuyamba kulondera. Chifukwa chonena kuti ngati mene atiuzira apapa sahaba amene yakuti pamapeto zonse zitatha fasallama rasulu sallallahu alaihi wasallam, kenako mtumiki anapanga taslimu, anapereka salamu, ndipo swala inathera pompo. Ndipo hadithi kupita unayoti mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala imene iyi anayipempherapo kawiri. Ulendo woyamba ndi umene ukambidwa kuti waku Usfan, ndipo ulendo wina anayipemphera mmalo otchedwa Banu Sulaim. Ndipo hadithi imene iyi inapangidwanso rawahu ndi Abu Daud wa Nasa'i, ndipo ndithu ili ndi cheni ndithu imene imaoneka kuti ndi ya sahihi, ndipo pali mahadithi enaso mau ena amene amapanga support chani hadithi imene, zimene zikutanthauza kuti ndithu hadithi imene iyi ndiyoona. Komanso swalatul khawf ndi swala ndithu imene imachitika ngati anthu ali ndi mantha makamaka pa nkhondo. Ndiyeno uthenga wathu umene timafuna tipereke mmene takambira ndiwonena kuti abale olemekezeka mchisilamu, ngati Allah subhanahu wa ta'ala akuwalamula asilamu amene ali pa ibada ya jihadi kuti ngakhala ali pa jihadi ponena kuti adani akhoza kuwapanga attack, koma akuti apempherebe pa nkhondo pamene popo, zimene zikusonyeza kuti swala munthu sakuyenera kuyisiya olopata vuta maka. Excuse ya swala ndi ziwiri basi. Munthu unagona tulo paka nthawi ya swala kukwana ndi kukudusa, pamene wangu udzukapo upemphere kubwezi swala imene, kapena apo yayi unayiwala pamene wakumbukirirapo upemphere. Koma kupanda pamene popo palibe chifukwa china chilichonse chimene mungachitchulecho choyena kuti chifukwa chimene chichitirisa swala, ndiye Allah akanalola ucheni situation ya jihadi hii yona kuti apo ti jihadi yo ndi ibada, so akutipangira ine ndemwe basi nthawi imene yo amise swala. Hayi, ndizimayi yekha amene amakhala mu nthawi yake ya chilengedwe amene amaloledwa kusiya swala, ndipo sanawuzidwa kuti atani abweze swala imeneyo. Koma minus that palibe chifukwa china chilichonse. Ndiye iwe uzifunse kunena kuti ndiye ukungosiya swala daladala, palibe chifukwa chomveka bwinobwino, ndipo sichingapezekenso chifukwacho, koma iwe ndi kumasiya swala ija, Allah subhanahu wa ta'ala akakupasa chilango chotani. Zimene zozo ndizofunika kuti munthu wina aliyense azizilingalira, chifukwa zimanenedwa kunena kuti kusiya swala uko ndi chimozi mwa zinthu zimene zingapangisa kuti munthu akakumane ndi mavuto ambirimbiri m'manda. Tsiku lako uliganizire tsiku loyamba limene uzayikidwa m'manda, kuti kodi usiku umene wowo uzakumana ndi zotani ngati munthu sunatani unali wosapemphera. Zimanenedwa kuti as-salatu nuru, swala ndi nuru imene ndi dangalira limene tizikapereka kuwala m'manda mwako. Ndiye munthu upeza kuti basi swala sakupemphera, kumfusa palibe chifukwa china chilichonse chimene angapereke chomveka bwino. Ndipo chimene chimachitika nchonena kuti munthu amapeza kuti akutaya nthawi yambirimbiri kugwira ntchito zopanda pake, pezeka kuti munthu akumisa swala chifukwa chonena kuti anali kubawu,
peza kuti munthu akumisa swala ati amaonera mafilimu o anali kumpira zinthu zopanda pake pomwe swalayo imachitika 5 minutes yachuluka. Peza kuti munthu wamalisa swala akuyenera kuti basi kenako azibwerera ku nyumba. Mmene momwe ndi mmene shaitani amapangira kunena kuti basi ino azikufokesani chifukwa ananena ndithu Allah subhanahu wa ta'ala ife tisaione kupepuka swala kuti andi yofewa meti kunenera kuti 5 minutes imene yoyo la kabiratun illa ala al-khashi'in. Allah ananena choncho mu Qur'ani kunena kuti ndithu inu wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa ala al-khashi'in, kuti ndithu swala imene yotu ndi yayikulu ndi chinthu cholemesa chimene chocho except kupatula kwawo kawo amene amamuopa Allah subhanahu wa ta'ala. Munthu amene amazipereka kuti ineyo basi ndisiye ntchito zonse zimene ndikupanga ndikapemphera ndi khashiya yomuopa Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho iwe m'bale wanga uzilingalire chifukwa ngakhale mtumiki nthawi imene amamwalira mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam chimene utenga umene unaliwo umene amayankhula ngati wasiya kapena kuti chilangano chimene mtumiki amayankhula kwa maswahaba ake amene anali nayo chifupi nthawi imeneyo adayankhula kunena kuti as-sala wa ma malakat aymanukum, kuti ndithu swala ndikukuchenjezani za swala osayisiya swala. Ndiye lero zikumapezeka kuti anthu ndithu bize za swala alibe nazo ntchito, kuti anthu awalimbikisa zoti azipemphera kuwalimbikisa anthu kuti azipemphera anthu alibe nazo ntchito zimenezo. Basi anthu lero lino umakhala bize ndi zinthu zimene zilibe phindu ku chipembedzo cha Chisilamu, ndipo swala ndikumayisiya, swala ndikumayitenga ngati chinthu choseweresa. Pamene ponso timafuna tiwonjezere mawu ena onena kuti Allah subhanahu wa ta'ala mu aya ina mu Qur'ani ananena kuti inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, kunena kuti ndithu swala imamulesa munthu kupanga zinthu zoyipa komanso zinthu zonyasa. Ndiye zipezeke kunena kuti iwe umapemphera chifukwanso paliso fitina imeneyo. Mafuna ndikambeso nkhani imeneyi kuti sono pali fitina ina yonena kuti lero lino mupeza kuti achinyamata akupemphera kwambiri swala ina iliyonse osadusa, koma mupeza kuti lero lino ndithu pali achinyamata amene swala simadusa. Zipezeka kuti achinyamata amene wowo swala ina iliyonse akuyesesa kuti azisunga nthawi azipemphera mu nthawi yake, komano mupeza kuti ntchito zimene amapanga ndi zakuba. Ali ndi zibwezi 15 amene wowo basi masiku ano akuti kwabwera ati chemist ndiye ntchito yawo, tiyeni wopanga zinthu zosokoneza, komano amapemphera daily. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala akunena kuti swala imamulesa munthu kupanga zinthu zimene zili zachani, kupanga zinthu zimene zili zoyipa komanso zinthu zimene zili zonyasa. Munthu akamapemphera zinthu zimene zozo zimapeza kuti akuzisiya. Ndiye iwe ukupemphera koma zoyipa zija ukupanga abe, ndiye uzifunse kuti swala zangazi koma zikulandiridwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Pamenepo uzifunse chifukwa peza ndithu munthu ntchito yake ndikupha anthu moyendamo kumanga upha anthu ndikumabera, koma mzikiti daily kumapita ku mzikiti. Ndiye kuti pamenepo achimwene tsopano swala imeneyi mukuyiganizira motani. Zikumakhala zinthu zovuta. Munthu swala yake impangise kuti munthu asinthe akhale munthu wabwino, ndiye zionekadi kuti swala yake munthu akuyipemphera pachani, pachiwoni. Sapezeka kuti mwachisanzo ngati liwe munthu wa mayi kapena ndiwe mtsikana ukupemphera swala yako alhamdulillah kasanu pa tsiku, koma zibwenzi wosasiya, uhule wosasiya. Ndiye kuti Allah subhanahu wa ta'ala ukumuyesa ngati chani iwe. Umapeza kuti uzipemphera ungotuluka kuswala wakuchibwenzi, ungotuluka kuswala upita kokaba. Ndiye kuti zimene zonse zofunika kuti Allah subhanahu wa ta'ala tizimpempha nthawi ndi nthawi kuti azitilandira swala zathu, komanso swala zathu zikhala zoyeresedwa, chifukwa imeneyo ndi fitinanso imene tikukumana nayo masiku ano. Ndiye
pomaliza tiyang'ane kumapeto kwa aya umeneku imene akuna kuti inna salat kanat ala almu'minina kitaban mawquta, aya number 103 menta yankula chauna kuti fa idha qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, kuti sono swala mukaimaliza ndiye kuti mukuyenera kumpemphera Allah, kumkumbukira Allah subhanahu wa ta'ala qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, kunena kuti swalatul khawfi jayata ababa amakamba abeza swalatul khawfi menti maikamba ichaona kuti swala imeneyo ikata sopano fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, kuti nditu nthawi ina iliyonse mukuyenera kumkumbukira Allah subhanahu wa ta'ala, kama ima kama kuyenda kama gona munkumbukira Allah subhanahu wa ta'ala mpaka na hatta fi hali alqital, ngakhale nthawi imene pali nkhondo. Fa idha tuma'anantum, tsono mukakhala kuti muli safe sopano simuli pamantha ena aliwonse ndipo palibe ndani wina aliyense amene mukumuopa, ndi akuna kuti fa aqimus sala, sono nthawi imeneyi ndiye imikani sopano swala imene nthawi yake yakwana mukuyenera kuimika swala imeneyo. Fa'atu bis salati allati yadkhulu waqtaha, kuti mukuyenera kubwerano kuswala imene yalowa nthawi yake ala sifa almashru'a min aladhkar wal arkani wat tuma'nina, ndakuna kuti inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kunena kuti nditu swala imeneyi kwa asilamu ili ndi nthawi yake yoyikika, kutanthauza kuti mahdudan muayyana, nthawi special ena kuti dhuhuri nthawi yake ndi yakuti sapezeka kuti basi munthu wina kuti basi ine swala azimwina ndingoswaliratu zonse pakamodzi kenako ndizingosewera. Imene ndiye misala imeneyo. Swala ili ndi nthawi yoyeneka imene adayiyika bi awqati ma'luma, mu nthawi zodziwika, kuti wofajiri ndi kummawa, wodhuhuri dzuwa likapendeka pang'ono, woasiri nthawi yake ndi yotere, nthawi zodziwika bwinobwino. Likulli minha bad'u wa nihaya, nthawi imene yonena kuti swala iyi kuyambira apa ndipo ikuthera apa. La yuslihu taqdimuha wala ta'khiriha, sizololedwa kuti swala imeneyo mwifulumizise mentanenena kuti basi apa ndi mmene zililimu kulimpira ndiye basi asoli ndingoswaliratu matukoloko kuti ndizipita kumpira, hayi ndithu. Wala ta'khiriha, kapena kuyichedwetsa kuti apa basi ndilibize kaye ndiye swalayo basi ndipempherabe, iyayi zimenezozo ndithu sizabwino. Fa inna Allaha aftarada ala ibadihi salawati, zimene zili choncho chifukwa Allah swalazo anazipanga kukhala za faradhi imene tanenera kuti osasiya ngakhale pa nkhondo munthu apempherebe swala. Wakatabaha alaihim fi awqatiha, ndipo adawalembera swalazo mu nthawi zake almahduda zoyikika bwinobwino. La yajuzu li ahadi an yati biha fi ghairi dhalika alwaqt, sizololedwa kwa wina aliyense kuti swalayo ayishitike mosakhala mu nthawi yake illa li'udhri shar'i, except pachifukwa chololedwa mu sharia. Min naumi, tanena kale kuti munthu tulo au sahwa, kapena kuyiwala au nahwa, kapena zina mwa izozo zimene zizololedwa, kapena munthu ali pa ulendo zimatha kuloledwa kuti munthu uja swala ija aisogoze, mwina ulendo ndi wautali, kapena mwina apange qasr, kupungula maraka opemphera akakhala kuti munthu ali pachani, ali pa ulendo, koma osati kusiyiratu. Walidhalika amarakum bisalati hali alkhawfi ma'a hamli salahi wa sifa almubayyina, ndiponso chomwecho mmene tanenera kunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala wakulamulani swala ingakhale nthawi imene ndi mantha, nthawi ya nkhondo, nthawi imene mukumana ndi adani anu, akuti munyamule zida mupempherebe swala. Walamu ya'dhan lakum fi ta'khiriha 'anil waqt, ndipo sana kuloleni Allah subhanahu wa ta'ala kuti nthawi imene ya nkhondo, nthawi imene tili ndi mantha, nthawi imene iyi basi swala ndiye kuti tichedwetse, iyayi akuti muyipempherebe. Ngakhale nthawi zino nthawi imene kukuchitika mwina nyingo zoyipa, upeza kuti kuli chimvula choona kuti anthu sangathenso kuyenda kupita ku mzikiti, ndiye kuti mupempherera m'manyumba mwanumo, koma nthawi yake imeneyo, osati mwina kuti basi poti ukugwa mvula asili walontayipemphera 6 koloko palibe vuto, iyayi uyipemphera mu nthawi yake. Mmenemu ndi mmene mafuna timalizire tsiku la lero, makamaka pa nkhani imeneyi yokhuzana ndi kufunika kwa swala, ndi kuonena kuti munthu asayisiye swala
mu nthawi ina iliyonseyo, ndipo sakuloledwa munthu kuyisiya swala mu nthawi ina iliyonse, kapena kuti mu situation ina iliyonse imene munthu ali kakudwala, kawakumana ndi adani, kanyengo sili bwino, nthawi ina iliyonse munthu apemphere. Ndipo zimenezo zimene akutiuza Allah subhanahu wa ta'ala. Komanso kumaliza kunena kuti swalayo ili ndi nthawi yake, swala zili ndi nthawi yake yoyikika imene Allah adayika kuti swala izipempheredwa nthawi yake iti, nthawi yake imeneyi. Ndipo Ibn Abbas radhiyallahu anhu adayankhula ndithu kunena kuti ndithu as-sala kitaban mawqutan kal hajj, kunena kuti ndithu swala ili mu nthawi yake yoyikika ngati mmene ili haji. Tonse timaziwa kuti haji ili ndi nyengo zake zimene imachitika mwezi wa Dhulhijja. Chimodzimodzi swala ilinso ndi nthawi zake zimene zinayikidwa kuti fajiri nthawi yake ndi dhuhuri nthawi yake ndi asri nthawi yake iyi, maghribi nthawi yake iyi, isha nthawi yake iyi. Choncho Islamu akuyenera kutsata nthawi zimenezo. Pomaliza timpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti atipatse kumvetsetsa nkhani za chipembedzo, ndi kuti tonse tikhale anthu wosunga swala ndipo tisamasiye swala, komanso kuti tizigwira ntchito zabwino ndi cholinga choti swala zathu zizilandiridwa pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndikafika apo ndingoti wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.